belum mute mas bro. Wis, wis. Aduh, lepas mas bro. Bro, wih, stuck mas bro. Stuck total mas bro, lumayan beban ya mas bro. Ish, lihat lambungnya bos. Oke, dimakan bro, sikat. Wish, pas mas bro. Hmm, hmm. Itu lumayan besar mas bro. Dimakan mas bro. Sikat, waduh. Kenapa ini mas bro? Kita rilis ya mas bro. Mas bro, wih, strike banget. Aduh, aku ucung mas bro. Tak ucap bro. Malah mas bro, sikat. Strike lagi mas bro. Water lagi. Salah mas bro. Makan bro. Sikat. Lambungnya mas bro. Wish, dimakan bro. Wish.
dimakan bro. Udah bro.